Oh, Meghalaya lapen Karbi Anglong adoi ahoi aputhak ke non het pen alam kalilo. Chuning chuning isi pen sitame ladak kaitame ron thama kedo ateng lo ladak bop thali pen pupu chepangjar. Lasi pini sitame ilitum Karbi Longri Abirta pen ladak pillar along nanghumrilo. Nelitum thekponlonglo lahelo, 1951 13 April ahut India sorkar pen ke-epon a-pillar lo, bontame Otlangno achomang atum ladak ajo phirlo vangsi blasting pensi pangbopon daklo, nanglitum thekpon-i achet angsi lo lahai ke labangso alangroi lasi. Lapu abangke Meghalaya lo, lapen lapu ahin abangke Tapat arong lo. Lasi ko-an ladak Tapat arong arat atumsi kaitame ajo phirlo ladak kachesong nang Meghalaya Otlangno atum pen aphong aphong lo, Karbi ahem arit mandu sitame me nangkekaipi aphong aphong lo lapen la-an so chalilang alangtum achutiki sok sang an tame phu pi-et pusi nelitum birta tame arjuponlonglo. Lasi bop thali pen tame ke-ap chuning sita isi tame nelitum dak Civil Hospital along kachevan amek arvak arvak sitame nelitum thekponlong lasi la-an det aphi sitame ladak Assam sorkar lapen thangta ladak non mar ahok thirthip kedoji aphan thangta non chesik chedangpon avelang lapen Meghalaya pen sitame non arleng kethe kaningjepon ateng pulote ladak 15 August aphrang Block 1 lapen Block 2 alongle ke kaparlo ponji lapu angring sitame do lasi. Non abang nelitum dak nangle-etlo lapu ke dak Tapat arong asar iklo lasi aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke Olinson, neli kur ke Timung. Dak Tapat rong asar lo neli ke. Ladak Otlangno achomang atum aphong aphong lo ladak pu Tapat arong arat aphan kapasung laso aputhak nangli ahin pen kopilo kipuji? Nelitum ke lason helo kedamtang an ke chesongbomlo, chesongbomlo setame non la nang-ap dak ke ajo rong achar pen nanglitum ta theklong phronglo. Lasi ladak ke duty nangdo thekthelo, arong arai chomang an vangsi asapso. Nelitum ke arong arai si chehon nangkoklo. Ajo ther ta amatsi dak abang ha baji 12 apor si labangso a-pillar aphan latum blasting nang-ap derlo. Lasi arjulong sa adap nelitum chelang philo, langdetlo, lasi nelitum raikom saikhi atum pen ta nanglanglo. Lasonsi alanglitum klemlo, FIR ya ta pi-etlo neli ke, pini arteng te. Lasi nelitum abang ke labangso arlong abang ke ako nangpether thu nangji pu abangsi nelitum rong ahin pen abang ke kadokave rat ason ta hangjolo, lasi nangpethervek nangji pusi nelitum ke ningjelo dak pen. Nelitum choningri parpik alam ke. Tangte karjulong ateng te law and order atum si dak patrolling nangdolo pusitame kosonsi dak patrolling because tame dak Otlangno achomang atum dak blasting paphuk palong poplo, laso aputhak nangli ahin pen. Alanglitum ta dak an abang latum chini pameme. Alanglitum dak an chini pameme apotsi kedodam hai luing ha pusi thengpe ke-i pulo, mar hadak si duty doronglo, hadak dokoklo. Anpar ke la rongkom abang vanglo ta dak ke rong achar chet pillar dodun ke non alangroi lapu abang ke pu Langkeroi pen nangle alangroi lo. Lapu abang ke pu Tapat pen nangle alangroi lo, laso adim amen abang lang chetok pulo, amatsi dak an ke ajo ke vangvedet kaita. Kali. Nelitum rong aso achar achur dobom seta soning ve kosonlo ne amat thekdundedetlo. Amatsi pangbop longdetlo, achet hui ta nanglitum theklong phronglo lahelo. Tangte aphong vang akesung aron sitame nanglitum Tapat arong pensi archak thip titilo, nanglitum si cheraidun thip, nanglitum le labangso archak un thip thip pote pini arni labangso Tapat arong sitame Meghalaya cherai deri angring an sitame dolo, lasi nanglitum avi aphik kadokave sitame chechak nanglo, nangtum sok sang hanso sitame nangphupilap pusitame dolo, mandu hime nangkaipi pusi dolo, lasi lapu-an akesung tangdet tame dak non sorkar pen thang tame thirthip nangkerap avelang, lasi non Assam sorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli ahin pen kopilo kipuji? Neli ahin pen kipuji, neli rong asar ahin pen kipuji lason helo. Thirthip angthek ke kadokave ta theklonglo ave, rong rup along pu non kachingthur ave nelitum. Lapen ke labangso aphan non ning kehang ne abang nelitum ahin abang ke nangpether serak non, lapen ke rong rup akesung ke chethan o-et amelo, nelitum kachedan pen si kaiketa dobomlo, setame nelitum reang se se chedanbom bap thli anchot, hapthi hanmun chot, lasi chomang atum ke abang ke nangke-em ke la pangap aso ke la nelitum arong ta parlo chenji. Aningkan ningkan lo rong ahoi kevangpon nelitum aphan rong nangparlo chot, nelitum aphan ke Meghalaya sang peplangdet, lasonsi nangklembom. Seta nelitum ke la ta chiphlungdun yap, chiphlungdun yaplo. Lo, lo. Thordun paklo nelitum rong aso ke. Kachedan pen si dobomlo seta non anta un-ebom. An nelitum ning kehang abang ke Mane government pen labangso aphan nelitum aphan nangkerapdetji, nelitum la-an an nangpi nangji aphan kali, labangso ahoi nangkapetherji aphan si nelitum ning hang varetlo non ke. Nangchingki pithek asonte. Dak Tapat along don anlo do lapen dak council achokomar kopine keklemdun abang dolo ma ladak pen? Ai nelitum arong ke aphrang phrang do seta latum thi-etlo, pen ke akam ta avedetlo. Non ke inut ta dak pen ke chokomar pu ajat ke ave Tapat pen ke. Don an abang do? Adon abang ke nelitum arong don 200 bak dokokpo non ke. Nangli kachinidun ateng te ningkan ko-an pensi labangso arong achokimlo dak Tapat arong? Neli kachinidun neli bihek lang apot te non ke aphrang ke labangso anglong helo lake ha Meghalaya pulo aphrang ron dolo pu nangkapkraklo. Lapen ke 51 aningkan pen pusi neli kari-o. Chemat chini pame mes ta 51 aningkan pen. Ke nangchonbomlo, pu dobomlo, pu vangbomlo masi pu chomang havarlo amat non ke chomang havar le chido nang pusi pu vanglo. Aphrang dak kedo rong man isu chomang min hem nangkeilo. Lapen masi nangkatjuilo. Labangso ningkan la pillar elo, petherlo pon ning aronglo pulo setame therthedet pen jok non anta huri sai bomlo. Lasi nelitum rong aso kasiksak dokoklo. Choklem chodam thekthe, lasonsi adihu dihu nangtonglo. Anchotlo. Kuri chinilo, lake neli men ke lake Agustin Hanse, neli Socheng Amreng Border Development along amaiphu lo. Lasi aphrangsi pini nanglitum ladak media person nangtum nangchetong thek apot kadokave nangtum aphanta kardom pilo. Lasi pini arni ladak non nanglitum karju pen alamthe ke lapulo. Je non labangso ghotona lake menang an chiklo jon plengtanglo, kedamtang tarik 26 Vosik achiklo 2025 pen pini arni an pete lake chiklo jon par-etlo. Lasi labangso jon par-et pen ladak munsam kedoji aphan nelitum bor-ilo, kachingki chethanji aphan. Kedamtang batai hini tame nelitum chithi issue lo, dak Tapat arong pen ta issue lo. Setame alanglitum la munsam kedoji aphan nelitum kevang vangvedetlo. Batai hini aphong nelitum chithi kipi pen abang ke, ladak abang ke Langso kipi arni abangsi thengpi arong abang alanglitum phuthuro. Lalo, lasi labangso thengpi ke lake ahoklo, lake Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon, ning achethe CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang, alangli kamatha ta mesenlo, je labangso longle ke aphrang pen tame Tapat arong asar pen labangso longle ke government aphan hodailo. Badu sorkar atum tame je labangso longle ke nelitum public atum abang ke kachohai un-e mandetlo, lasi alongle phelang ke ilitum binong jong basi ladak abang ke government atum aphan hodai kok nang pulo, lapen kehodai kok ateng pen ilitum a-CEM sir kemang abang ke ladak thengpi arong, Lal Chondon arong elo. Lasi labangso thengpi arong jongsi arnam kanghon pen the dinglo pulo tangte alangli kamatha abang ke kopine isi anuttin aphan pine patta bonai pipo, mat pine inut pen bikha isi bikha hini lason thakrai po, rong aso ahoi arat kedo atum aphan pachingthur nang pusi alangli aim ponlo. Lasi labangso bat la bathli kechap a-line abang lapulo, je nelitum ladak aphuruntin Meghalaya pen a-news kipi ilitum theklonglo. Lasi sitame alanglitum abang non puta ahok chikrongkre. Dak ke Karbi atum aphan loksi kechokche akoi nangkipi. Kedamtang lang keroi along ason hadak ta kopilo. Hadak ta methang cycle veklo. Amat dolong along methang chingkoi oilo. News kipi abang ke lang keroi Karbi atum bang phokep throkkep vangsi nangketheng nangkechok do. Lata nelitum lamvoi pidunlo. Lapen hini abang ke je labangso thengpi arong ke-e atum JCB kebai atum nelitum ahidi longle nangpepleng pithai pulo, lasi both side government, DC, SP pu vangsi adim ajaga nanglanglo lata. Alongle konatsi kepeplenglo pulo, nahok ta paplengple. Lata alangtum point ni, a-point alangtum rem ponlo. So nangthaksi do, latum alamsi than ta dolo. Lasi nelitum alanglitum aphanta pulo, je nanglitum ahin pen la fake news abang pipi ta dingnoi. Athe ilitum ke ladak ke India Pakistan pu kali, itum ke dak ke ST hiyan, Scheduled Tribe hiyan, Pnar Karbi isivet. Ladak ke ilitum ke ilam si cheton techot. Lasi itum kachebohong kachervo abang ke ilitum along ke munsam do-un-elo. Lasi nanglitum tame lahai hui kachebohong kachervo chingchekji aphan abang ke ington nangpo pu nelitum batai batai ra pu ponlo. Lason thaksi Meghalaya Police aphan ta nelitum pulo, nanglitum amonit si chokche ma, nelitum amonit si chokche ma, labang ke nangtum chinilo, alanglitum si chokche, je alanglitum abang ke Meghalaya Police atum abang ke amethang arat aphan control tedetpo, je anparke itum Karbi atum aphan abang ke nang-apdunpo. Ilitum ke pini arni ilitum ke imu bak ke apdun seta itum ke right do, kopi pulo. Ilitum ke methang longle si chiklem si bang si nangkithi mati. Lasi nangli hidi, nangli hidi, neli hem nangkekai aphan kevang jongsi ili Dibak Bathily imu ap longle pute lake akam si vedetlo lake. Lasi ilitum ta lake kacherai dunlo. Alanglitum nangke-ap apot non abang Karbi atum ap-e kosi alangtum abang nang-ap rong ti. Lasi isi labangsi ningduk nelitum. Lasi kevang chelang apor arni abangke labangso ghotona abang kapavedetji aphan pini tame ladak Tapar arong arat along nelitum chingki chingvai ponlo lahai alam. Lapen pillar aphuthak. Pillar ke lake alangtum chini pame lake ha Indian survey ha 1951 di, 13 April arni lapen thu alangtum Meghalaya state kehang ahut 1969 lapen ha 75 la 72. Halabangso ahut penta labangso ahoi ke lake kedotanglo. Lake kedotanglo lake, ladak ke ketok alu athoi along tame ilitum kedo. Itum ke dak ke natural boundary do. Pen labangso dak Tapar lang chitok pen ho Seisema labangso dak kadokave pillar long 13 do. Long 13 pen alanglitum long 12 panghangdetlo. Lake nelitum theklorlo. Patumi ningve ta dak Tapar lang chitok along abangke alangtum blasting panghangdetlo. Lang keroi along abangke panghang un-edetlo dak abangke. Hidi alongsi dolo amat panghang un-edetlo. Amatsi la long 13 apillar pen ke la isibetlo non lang keroi along achotlo. Ilitum ke ningdun damji. Sitame nelitum ahoi arat kedo atum nelitum pherere. Nelitum alangtum pillar kapanghang ke lake kurvangthu si pulo, lake alangtum si kachethan thulo lake. Alangtum update nangji pulo. Non ke alangtum update lo. Para both side administration atum ta thekthu longlolo. Je labangso pillar ke lake ahoklo pu abangke. Non abang alanglitum klemlo. Lasi klemdet pen le nelitum longle longlo pali, nelitum kroikre lake. Chomang lapangap, achomang atum ladak ingchi sita bang alongle ta nelitum ta para asor ta kap ke, lapen pangap achomang atum ta me ladak ingchi si nangkekap ta lake, nangkekap nelitum lake kroi thekthe. Lake nelitum Langemphi KSA head branch atum pen, lapen nelitum ladak Socheng Amreng Border Development Committee atum pen, ahoi adui arat kedo-an atum pen nelitum arjap thipji lake. Lake nelitum aphi chirire, lapen nelitum kesung an tame nelitum un-an abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan ta choningri pipo, ladak ta para arat kesung, ladak ta keduk keboi saide, ladak ta chiklo jon ladak hajira kachidum ni saide, labangso arong, rongsopi thepik, dak don 200 si keplenglo, seta dak sak government asakori ke inut ta ave ladak, ningdun unji. Semetang one, inut dolo, Meloris Ronghangpi, chudak tapat ilitum a-CM sir, alangli pitikang la non alangli do, la anta non hom khermi si thandam. Lapen thu, arong kesung alam nanglitum pu kachethang apot nanglitum aphan ta aphrangsi nangchorolo. Nelitum tapat aphurun phurun lo nelitum lason a-case kephu nang. Komatne pine nangklem vong vongpo kesung, tapat asor si okdai nangmandet. Jasemet nelitum tapat pen pangap nelitum aphrang mata lason kacharvo chibong lason nelitum ave. Bonsitame la council anatthu pen pine development nangpipo, nangklempo, ahok lone, ahok helo ne, yak atum ke council amen pen si nangklem, yak atum nangthanlo, council pen klem mane individually si nangklem, non her jong a-case alam la 26 alam ta nelitum chinidunde rong asar pen ke. Rong asar signature ta do pusi pu ta koson lone laso chithi along ta nelitum rong pen ke thangta chinidunde. Sitame aphurun phurun lo adak akethe keding atum kevang ahut ta dolo, nelitum kaiketa pubomlo la ajat akam le la border along nangklemji pusitame aphrangsi keklemji abangke la pillar abang, border abangke nangpathe paphrang tha. Athema latum Meghalaya asor kipu abangke la tapat, Langkeroi lapen Khanduli, laso area ke disputed area pusi latum kipu. Ini ke pillar dotangkok ke disputed area ke kalilo. Nelitum ke disputed area kali pusi nelitum ke cherai kombomlo ke non kedamtang apor anta. An jasemet abangke non nelitum rong asor le nangrap tha pu ke choningri ra ni kalilo. Nelitum rong akesung alam abangke alanglitum chini-etlo, chini-et pulote alangtum vangsi nangrap nangji pulo. Nelitum rong pen le abatai batai nelitum aphan nangrap tha, kecho kejun ason nelitum doraulo, nelitum pu joklo ni lahai alam. Alangtum chini-etlo, chini melo, athema patai isi le, patai hini le, aphurun phurun apatai batai lo, nelitum la chomang na pen kacharvo nang, duty kedo nang, anerlo pupelo, jerlo pupelo, kam chibikok chibikok, choklem longle, chodam longle, lapen dak tapat arong abangke, arong ke don 200 doji. Arong arta mata 1951 aphrang masi laso arong ke kedolo. Bonsitame Ladak arong langdamlo pen irut bak si government asakuri kedo pu ta ave. Dak arong asor aphansi pine government asakuri pisi lapu pu ta ave. Dak arong asor ke kedo choklem athai ave si kethe keding atum ta bang ha konane ha town city si katbomlo, chongdat dam aphansi ha Chennai tangho, ha Kolkata tangho, hadak si chongdat dambomlo. Tapat arong pu ke inut bak si government asakuri kipilo pu ta ave. Aphrang inut banghini dolo atum ta thithu thailo. Non aphi border ke cherai komni pu ke pubom. Tame ladak kedo thipji aphan, kethir thipji aphansi pine la border area along pine sakuri isi, pine chowkidar anbak, ko pine school along pine chowkidar bak, pine department along pine master roll anbak pu ta kipi ave. Lasonsi rong abang nangdukbomlo, rong arahi ta avebomlo. Nanglitum theklong la school, school atin kevak ko-an anlo ne. Konane ne arong abang ke dak meeting hall doji. Kaprek kaprek adim abang ke. Sitame dak netum rong Tapat ke lake Meghalaya dai som arong lo, sitame netum aphan thang akerap council ason nangpipe. Nangtum theklong school amat ta kevak kevak jo non amat ta. Meeting kedo athai ma netum ave. Lapu-an akesung netum ladak Tapat arong kedo arat. Sitame councillor sir netum choningri lo, kachoningri si nonke kaselet thulo. Choningri thu-onglo, therak tame melo. Lasi netum ke non abang ke to, netum aphan nangrap tha sang an chomu ave pu ke netum pu japlot. Lam roi dandet asonlo. Lasi alanglitum matha pensi, chu aphrang kedamtang ahut ta netum rong chingvai pensi, netum methang alo chutoksi MAC aphan ta pilo, Amreng, Socheng, lapen ke MLA an ta netum alo chupi, sitame inut bak si pine sang ilin bak, komatne pine se dawai pine paracetamol imu bak pu nangthon abang ave. Netum methang si churi nang, netum methang si choklem nang. To lahai abang ke nangraprelo, nangraprelo, choklo labang itum churi bompo, chongdat bompo. Bonsitame laso pillar abang ke, laso boundary abang ke, netum ke choningri apatai dopiklo, labang ke nangpathir thiplo pulote, lake bang, lake Meghalaya, lake Assam pu chipu joklo. Lasi nangpathir aphrang choningri lethotlo, anlote netum ta ladak arong kedo ining athir dopo. Non ining athir ave, jerlo lone, pherlo lone, me tong kekai pone, monit tong nangkidnap pone, ihak abirta kelong do, chomang atum chingkrin, inut bak Tapat asor, oso osang le netum pathilong ta ningsam. Lapu-an ta itum nangchingkrin do. Lapen chomang atum ke lason lo keklem klem, komatne jongsi angthin thiduk aphan pulote poisa ta latum kipi, khoros ta khoros. La-an alakh nangpipo, Karbi inut bak aphan thek nangmo da, la-an alakh nangpipo, Karbi hem hum bak kedam chok na, kedam chok nang da pu. Lason itum ke kaita kachingkrin, itum aphan dokok. Laso ajoine si netum ke ladak law and order atum le do, hoi bhak sitame, itum methang abang ke kaita cheroktok do nangkok. Lasi ko-an si netum cheroktokpo, ko-an si netum la kaphere pen netum dak kedo nangpo. Lasi prapjin pen, un-an akeprap pen, laso border solution abang ke, un-an abang keprap nangpathirji aphan, nangpamithu phruji aphan si netum ke choningri lethot lethotlo, choningri patai dopiklo, ta choningri na, choningri jongjong akam avepin nangmandetlo sitame, choningri tu lethot thotlo. Lasi laso abang ke netum prapjin pen ladak arong kedo kethak remesenji aphan, ha komantu arni pa, ha iphu iphi arni pen netum ladak si dolo. Lasi laso arong netum che-o nangji pu abang netum ning hang henlo, lasi non an lasi chedan bomlo. Lasi la-anchotlo, nangtum aphan ta choro thu pensi lamthe tengton kolo, kardom.